KBSM kapathe asorkar lagi. Nang nang paklang tha po. To lasi kardom, pini pan haju tumi video nangkevanpi nangkok alamthe abang pulote, pader de pin pen chethan namnang. Nongve ajo mate neli langbom isi ningduk asonlo. Litsong alangli kaningje ta ahok, Karbi atum aphan pachinek sita bang aso aphan abangke CM inghonpik. Inghonpik athe abang pulote, keche kebe aphan jongsi eviction lap plung lap pute CM ke haihedetpo ke. Laso aphuthaklo, Karbi Anglong aphan avi jongsi bongledetpo, laso aphansi keche kebe aphan eviction sedet. Jo. Lasi G Langso sonson ke lake Arleng atum aphan abangke langrop mati. Athe hai-un-edetpo ke Arleng avote pen ke. Jo, lason thakthaksi Bihari aphansi alom pathelo. Lasi pader de pin pen video lang-iknon, neli nangpaklang. Arong along nangkhang cheklo. Nangkhang abangke damlongle, chesonglongle, nangse chepadori, chesongri, hem pen ada tedri pu. He lake netum dak thekdam abangke la Team Karbi Anglong kataribom a-council atum latum ke keche kebe ason kapathe asorkar lagi. Keche kebe kapathe. Pini netum Karbi atum ke nupak nangchor dojoi nangpo. Nelongle phelang nangthir dojoi nangpo. Nehem nangphithak dojoi nangpo. Karbi. To lasi nanglitum video do thekpon longlo. Laso video kelang pen nanglitum munthi dano. Litsong kipu alamthe ahokpet. Karbi atum chesong ta longle. Ya, chesong ta longle. Lapulote nanglitum munthi dano. Nanglitum lason a-BJP asorkar aphan nanglitum joklang ma, pahailang ma? Neli tangte pahaihe. Neli kedamtang nami pulo ke. CM keklem em, klem ahelo. Athe CM eviction det pulote haihedetpo ke. Lasi na antal keche kebe aphan padothiplo ke. Ansi areng keso. Ya rota kachesong. Anta FIR pi ahe ke. Keche aphan ke. Arleng ason bang aso aphan thengnam te jelang beng-etpo. Ya. Lason abang angdeng kaprek damthulang, angdeng kaprek along kevangthuji pu alamthe abangke rat ahongjai along abangke apo apai aphan langphlotlo lake. Neli kedamtang ahut ta pulo. Social media along ke majok ta pine theklo. Rat ajutai along majok ta theklong, nangpo nangpai detdetlo lake. All East West lo. Nangtum chebam pechek pechak, ang-ong chingjup pechap heno ladak ke. Lasi like tha laso video. Lasi nanglitum video ta thekpon longlo. Karbi Anglong arat aphan kapatherak mate apo apai aphan kapatherak lahelo. Nanglitum munthi pon dano, lason osomar aphan kopilo pudam-i ke ingcham pon nangkokpo. Amek helo charchelang, ati an ta charchelang si lason social media along paklang. Apo apai aphan ijot kejorlo ke. Nanglitum le munthi pon dano, lahai osomar aphan kopima pu-i. Lasi non ke ingdeng kethom along damthan nang, ingdeng kethom along kevangthuji pu abangke Diphu rongsopi arong kachesong lapen alanglitum hadak council along an kapaleji pu memorandum thon ami pu amat koson tengkheng dut. Lake komantu arni lo pute nanglitum chini tahai po. Hadak a date tarik dolaplo. Lasi thihek pen lang-ik phino. Lasi nanglitum video ta thekpon longlo, alanglitum pu-an. Yo. Lake komatlo pute CM si kechokche. CM me-o pute pachesong nangpi le, te Sukur Sing Inghi ke ante bang keche, keche kebe areng paso ke. Theng-ong me-onglo ha, Karbi atum areng so-ong me-onglo pu tong kamunthi ma CM ke. Labang helo ilitum kamunthi nangji ke. Ladak si matha nangji ilitum. Labang helo. Neli YouTuber ahin penta condemn lo. Helimu upset hedi. Helimu upset nanglitum ta theklonglo ke. La-an jo ilitum. Video langdet si nanglitum aphan lam nangthan pinpo, lasi pader pin pen video lang pin nanglitum. Nang nang paklang tha po ho. Tat langle ho. Arloso ta nangcharjut tap. Lasi video nanglitum thekpon longlo. Kijutsi angdeng along ta ko-an lo alanglitum lam kaningje kijume. Akecheng ordep plak plak theni lason arloso ke. Heng vok vok ani lason arloso ke. Komat aphan lo pote kachijor ke apai aponsi lo ke amahang kapangting mate amahang kapachijor. Karbi Anglong arat aphan kapatherak ke komat lo pote laso arloso. Neli ke pungtung, neli YouTuber ahin me bete neli ke ingcham pu pungtung. Nanglitum kopine pu nanglitum arideng si dolo lake. Ya. Lasi nongve abangke la-an chotlo, la-an lam than besi neli lam tonkoklo.